E Crenandi start are ne ishtë në rjante, voto të. Është një tela kafi. आदेम थोड़ा आगे आ जाना, बोट आगे आ रहा है। निकाल दिया यार, शुक्र। और फुल कटे हो तकरीबन आज उसी के मुझे नेस्ट हम ला Muša se hesti kod na frok na sa taj gori. Pogi rogo je gavi. Oj, idar kida čašma da gaja.